Borpathar Police Station angkang Silonijan along kedamtang Phre niphai sirkep arni kuti pho sose anam kedo drugs pen pen banghini kejor abeha klembang atum kachingnang. Bokajan Sub Division SDPO John Das patirpi ponsi Khatkhati, Bokajan lapen Borpathar Police Station OC atum chelangdun rapet kiri ketar leba sai kedeng ahut ihum NL07H 7110 Brezza gari along pen ke-ongdung araki ahormu mate drugs nepdun longchek. Laso ahut bangso araki ahormu kepon atum Manipur Senapati District asor Bikash Thapa pen Aman Dulsal atum aphanta nep ingnang ponlo. Hom phokep ra pho sabun ahom arlo nangkethap bangso drugs gram pharo throk ra throksikep ra nerkep an doji. Lapen hithi anam sika kuti pho an bak leji pusi police atum pachini pon. পৰা তেওঁ ইয়াতে নাকা লগাইছিলে আৰু প্ৰায় দিনৰ ৰাতিপুৱা 10টামান বজাত এখন NL ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ ব্ৰিজা বাহন, সেইখন খটখটি নাকাটো মানে ভাঙি পিনে বৰপথাৰ চাইডে আহিলে আৰু আমাৰ বৰপথাৰ OCয়ে গাড়ীখন কৰায়ত্ব কৰিলে। কৰি পিনে গাড়ীৰ যোনটো আপোনাৰ ড'ৰ পেনেলত যোনটো আছে, তাতে এইটো ৱেল্ডিং কৰি আনিছিলে বস্তুটো। আমাৰ এটা ইনফৰমেশ্যন আছিল কাৰণে আমি ৱেল্ডিংটো ভাঙিলোঁ, স্পেচিয়েল মেকানিক অনা হৈছিলে। তো ভাঙি পিনে তাতে আপোনাৰ আমি হেৰইন মজুত আছিলে 698 গ্ৰামছ, য'ত আপোনাৰ মানে চাবোন বক্সত লুকাই আনিছিলে। এইটো আপোনাৰ আহিছিলে মণিপুৰৰ পৰা। দুজন মানুহ আমি কৰায়ত্ব কৰা হৈছে, এজনৰ নাম বিকাশ থাপা আৰু এজনৰ নাম অমন দুলহাল। Ansose alam kelongthuji aphan non amat ke police atum kenep longchek banghini abangphu aphan karju pater tokbomlang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.